Witam serdecznie w ten kolejny piękny lipcowy poranek. Niedziela. Święty dzień. Dzień, w którym trzeba pomyśleć o Bogu Ojcu, który nas stworzył. Stworzył nas na swój obraz i podobieństwo. Na swój obraz i podobieństwo. Czyli jesteśmy piękni. Jesteśmy piękni. Jak w jednej pieśni. Co znaczy na swój obraz i podobieństwo? Można też odwrócić te zdanie i zakładamy, że skoro my lubimy być chwaleni, podziwiani, i smutno jest nam, gdy ktoś nas krytykuje lub porównuje z innymi, to może Bóg też chciałby być chwalony, podziwiany. I może też jest mu smutno, gdy jest krytykowany. Gdy jest krytykowany. No wyobraźmy sobie, idzie chłopak z dziewczyną. Piękna dziewczyna, sukienka, zgrabna, włosy rozpuszczone. I mówi do niej tak. Zobacz, po drugiej stronie ulicy idzie dziewczyna. Ale ty takiej sukienki nie masz. Zobacz, jak ona inaczej się maluje niż ty. Ale tobie malowanie to coś ci nie wychodzi. Zobacz, musisz podpatrzeć, jak tamta się maluje. Na pewno tej dziewczynie będzie smutno. Nic mi nie powie, no bo co ma powiedzieć? Albo by powiedział, zobacz, tamta dziewczyna ma figurę, a ty takiej nie masz. No też masz ładno, ale takiej nie masz. No, też będzie jej smutno. I jakbyśmy do Boga powiedzieli, Panie Boże, w zimę mróz, w lato komary, wiatr wieje i nic poza tym. Bogu będzie smutno. A przecież jest lipcowy poranek. Wszystko jest takie piękne. Szukamy cudów, a cud jest każdego poranka. Każdego poranka jest cud. Budzimy się, zmartwychwstajemy, tak jakby w przenośni. Wieczór to jest zasypianie, rano wstajemy na nowo. Życie cudem jest. Nie dziękujemy Bogu, nie chwalimy Go. Tak. W Dezyderacie jest napisane: nie porównuj się z innymi, bo staniesz się zgorzkniały. Chciałbym Państwu coś pokazać. W roku 2013 nagrałem pieśń w plenerze mówiącą o miłości Boga. Pieśń, która dziękowała Bogu za ten piękny świat. I na koniec powiedziałem taki wiersz. Kąpać się w morzu nocą, potem pić kawę z termosu pod kocem. Oglądać o wschodzie słońca zorzę rano powstającą. Z aniołami, z rozwianymi włosami, na plaży. Tym wszystkim nas Bóg Ojciec obdarzył. I pokazałem ręko, bo to było nad rzeką i ławką, piękną rzekę. Ptaki śpiewały, bo to było w maju. Piękną rzekę, perspektywa krajobrazu. Zaraz to pokażę, bo mam zdjęcie. I pokażę Wam, co się wydarzyło. Gdy ja śpiewałem i mówiłem ten wiersz, z obłoku utworzyła się postać, która słuchała tego wiersza. Tak jakby Bóg Ojciec dał znak, że lubi słuchać pochwały. Lubi słuchać pochwały. Jesteśmy stworzeni na Jego podobieństwo. Lubimy słuchać pochwały, być chwaleni. Bóg też lubi być chwalony.
doceniany, zauważony, że to On stworzył i pięknie stworzył. I właśnie z obłoku utworzyła się postać, zaraz ją pokażę. Postać słuchająca. Lewa ręka jest na uchu, tak jakby pokazywał, ta postać pokazywała, że słucha. Druga ręka popycha serduszko, bo kiedyś prosiłem w modlitwie, żeby chociaż z obłoku utworzyło mi się serduszko. Po oglądaniu filmu o świętej Bernadecie z Lourdes, której się ukazywała Maryja i z nią rozmawiała. Też chciałem tak, jakbym tak chociaż mieć serduszko z obłoku. Ta postać słuchała, pokazuje, że słucha i popycha prawą ręką serduszko. Zaraz wam ją pokażę. To właśnie zdjęcie. Tu jestem ja. Akurat gram na flecie po skończonym wierszu na cześć Boga Ojca. Tutaj właśnie z prawej strony, może przybliżę. Jest oko, nos, ręka, z tyłu nogi, tutaj włosy. Tutaj z tyłu, zwróćcie Państwo uwagę, takie małe serduszka w koło. A tutaj widać tak słabo, ale prawą rękę. Czyli tu jest lewa ręka zgięta w łokciu, trzymająca za ucho. Trzymająca za ucho. A tutaj prawa ręka, nawet palce widać. I popycha właśnie te serduszko, o które prosiłem. Te serduszko inaczej wygląda niż na walentynki, bo sprawdzałem w książce Anatomii Człowieka, to właśnie tu jest tak jakby aorta i serduszko wygląda tak, lekko jest przegięte. Tu. Tak właśnie wygląda serce. Także tu jest ta prawa ręka popychająca serduszko, oko, włosy, lewa ręka, tu jest ramię, zgina się i tutaj trzyma się za ucho, zakrywając lekko lewe oko, nos, usta, nogi. I tutaj taki wieniec jest w koło tej postaci, w koło głowy, taki wianuszek z małych serduszek. Dziękuję za wysłuchanie. Życzę miłej niedzieli anieli.